Philippians chapter 4, verses 6 and 7 tu ami pori dibo. Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Aru yate bi ekta sabo, verse 19 te bi sabo. Philippians chapter 4 verse aru 19 te sabo. And my God will meet all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Yate Isor laga kotha te koise, apuni khan eku nimite bi apuni khan laga mon toh dukh kuribo nadibi, apuni khan laga mon toh chinta hobo nadibi, hoilebi by prayer and petition with thanksgiving. Isor logote prarthana aro dhanyabad dia laga mon loi kena Isor logote jabi. Apuni khan laga dukh dikdar, problems, apuni khan laga bhabona sob loi kena prarthana para hi Isor logote jabi, dhanyabad di kena jabi. Eneka hoise koile Isor laga tagot asis etu apuni laga jiban te thaki jabo. Etu Isor laga kotha te aji ami khan Philippians 4 te pai nishina. Aji ami khan laga jiban te, sob manu laga jiban te alag alag kisam kisam laga mon chinta, mon dukh, nohoile bi dorkar na lagia laga needs khan bishi thake. Etu sob loi kena kitiaba ami khan nijor bhabona kuri kena bishi dukh kure. Nijor loi kena etu khan sob toh ami laga bimar toh, ami laga dukh dikdar toh, ami laga otu problem toh, ami laga otu kam toh, ami laga otu dikdar toh, ami laga etu poisa taka lagi thaka toh, ami khan sob toh bhabi kena kitiaba bishi mon chinta hoi jai. Ami laga mota toh change nakuri, ami laga maiki toh, ami laga bacha toh, ami laga baba toh, ama toh na, ami laga dada toh, bhai toh, bhoni toh, eneka bhabi kena ami khan kitiaba bishi mon chinta hoi jai aro bishi khang bhari hoi jai. Nijor ke ekdam bhari banai jai. Hoile bi Isor kotha te koi ase, "Do not be anxious about anything," koise de. Eku nimite bi apuni mon chinta nakuribi. Apuni laga mon toh dukh kuribo nadibi. Isor laga kotha te etu koi ase. Hoile bi Isor ke dhanyabad dibi, biya din ahile bi, matlab Isor ke dhanyabad dibi koi ase. Prarthana para na, dhanyabad di kena hi Isor logote hi koi thakibi koi ase. Complain nakuribi koi ase. Kile ami khan complain kuria toh ami khan biswas kamjor nimite ase. Etu karne ami khan laga life te, biswasi manu laga jiban te Isor ke thanks dibo paria toh le majority laga sign ase etu bi. Major Christian laga sign na, biswas dangor thaka manu khan laga niyom ase etu. Dead body rakhi kena bi, "Praise the Lord, hallelujah, thank you, sir," kobo paria na. Moribole laga bimar laga bisna te thaki kena bi, "Oh, praise the Lord, hallelujah, thank you," koi kena Isor logo kobo paria. Aji pagabole bi nai hoile bi, "Praise the Lord, hallelujah, thank you," koi kena Isor logo ami khan kobo paria. Matlab, ami khan biswas thaka nimite ase. Tai logo te na. Etu thanksgiving, etu laga niyom loi kena Isor logo te jabo lage. Isor kotha te etu koi ase. Olop matha bikai na, "Isor kile matha bikai ase, kile bimar hoise na?" Etu nohoi. Olop ami khan laga dorkar, ami khan lagia laga olop deri hoise, napao, "Isor kile pa nai, kile hoa nai na?" Etu nohoi koi ase de. Thank you, Isor, thank you. Apuni laga bhal time thaki ase, ami jani ase. Apuni thik time te ami ke bhal kuri dibole ase. Apuni thik time te ami ke rasta khuli dibole ase. Apuni thik time te ami ke dhon kuri dibole ase. Ami jani ase, Isor, thank you, thank you. Hallelujah. Thank you koi kena Isor logote prarthana kuri thakibi koi ase. Apuni thik time te ami ke, "Oh, Isor, oh, modot pathai dibole ase na." Thik time te apuni right person ami ke log pabo dibole ase. Cho, eneka ami khan biswas para thanks di kena prarthana kuri thakibi koi ase to. Ami khan na paria time te hoile bi, na pungchia time te hoile bi, dukh pai ja time te hoile bi, thanks di kena hi Isor logot prarthana kuri thakibi. Etu koi ase. Etu nishina aji ami khan Isor laga kotha te ami khan ki koi thaka toh ase. Ami khan ki laga bhal din ahile bi Isor ke thanks dibo lage, biya din ahile bi Isor ke thanks dibo lage, prarthana te hi loi kena jai thakibo lage, etu koi ase. Eneka hoise koile, "My God shall supply all your needs," koise. Isor para hi apuni laga dorkar, apuni lagi thaka sob toh hoile Isor para hi pathai dibo de. Hallelujah. Isor para manu ke supply kuria laga time pungche, time thake. Etu para Isor para ketia manu kita laga manu khan ki rasta khuli kena, time pungchi kena, bless kuria suru hobo, eku para rukhabo na pare de. Hallelujah. Dushman para bi rukhabo na paribo, Satan para rukhabo na paribo, eku para rukhabo na paribo. Ketia Isor para apuni ki rasta khuli kena, aru tai laga time pungchi kena, Isor para apuni ki asis kura laga time pungchibo, na jani kena apuni asis toh hoile apuni laga jivan phorta hoi jabo. Hallelujah. Etu karne Isor laga kotha te koi ase, aru apuni khan thanksgiving para hi loi kena prarthana te Isor logote koi thakibi, eku nimite mon chinta nokoribi, etu koi ase. Etu nishina Isor para ami khan sob laga jivan te tai laga time thake ami khan ke bless kuribole, supply kuribole nimite. Isor para sob manu laga jivan te ketiaba aru nami ja laga, suki ja laga din bi experience kuribo dibo nimite tai laga time thake. Ami khan khushi napaile bi, paile bi, tai time season sob toh thake. Etu karne ami khan laga biswas toh ami khan hodai up down, up down hoi thake. Etu nimite ami khan toh khali dukh di thakile bi nohobo, Isor etu bi jane. Ami khan toh khali bhal time hi, bhal din te hi asis pa laga din te thakile etu bi nohobo, etu bi tai jane. Hodai bhal din thaka bi ami khan nimite believers khan karne toh bhal nai. Hodai biya din thakile bi etu bi naparibo, nohobo, etu Isor para jani kena ase. Etu nimite Isor toh ketia bi ami khan ke biya din te rakhi na de. Aru Isor toh ami khan ke suka laga jivan ekla te chari na de. Hoile bi etu nishina aru Isor toh ami khan laga jivan toh hodai khushi laga life, hodai paria laga, jitia laga, bhal laga jivan te ami khan ke narakhe. Kile ami khan para najani jai, nabuji jai, bhal para bujibo napara hoi jai, tai ki. Etu karne ami khan laga jivan toh hoile hodai in every season, bhal time, biya time, sob te Isor logote thanks di kena biswas para ami khan Isor laga bhal, Isor laga asis khan rukhi thakibole na. Isor ketia tai laga time pungchi na ami khan ke supply kuribo, na ami khan ke bless kuribo, ami khan etu rukhi thakibole Isor laga ichha ami khan logot thakia etu ase. Etu karne aji ami khan Isor para apuni ke supply kura laga din toh apuni, ami khan rukhi thakibo lage, mon chinta nohoi kena na. Bible te bishi bar koi kena ase, eku nimite mon dukh nakoribi. Ami khan Matthew chapter 6:33 te bi saise koile, "Do not worry about tomorrow." Kali nimite eku mon chinta nakoribi koise. Etia ami khan pori kena aha Philippians 4 te bi koi ase, "Do not be anxious about anything." Eku nimite mon chinta nakoribi koi ase. Hoile bi prarthana te thakibi, Isor laga ichha te thakibi, Isor laga rasta te birai thakibi. Etu hi Isor kotha para ami khan logote koi thaka tu etu ase. Etu nishina ami khan ketia mon chinta hoi jabo, ami khan ketia mon dukh hoi jabo, mon chutu hoi jabo na, Isor para etu khushi napai. Kile ami khan biswas tu kamjor hoa nimite ami khan mon dukh hoi jai. Ami khan biswas tu chutu hoi jai nimite ami khan mon chinta hoi jai. Etu para Isor para etu mon chinta kuria tu ekdum khushi napai. Etu para ami khan laga jivan te ami khan janibo lage, hikibo lage, eku nimite bi mon chinta nohobole. Hallelujah. Ami khan laga dushman bishi uthi jai, ketiaba toh mon chinta nokoribo lage ami khan na. Ketiaba toh suku aram laga etu korile bi nohoi, etu korile bi nohoi, ekdum rasta nathaka nishina bon hoi jai, noksan hi noksan di ja nishina hoi jai. Tadi bi ami khan mon chinta nohobo lage. Ami khan toh Isor para tai laga thik time te rasta khuli dibole ase, supply kuribole ase, ami khan janibo lage. Eneka hoi kena mon chinta nohoi kena ami khan par kuribo lage. Ki laga time ekta hoile bi. Bimar tu ahile bi hodai bimar te ami khan ki narakhibo, Isor toh ami khan etu janibo lage. Bhal din, bhal healthy laga din Isor para ami ke dibole ase. Ami khan tu etu jani kena, hope kuri kena, khushi para thakibo lage, mon bhorta hoi na thakibo lage. Isor laga ichha ami khan logote thakia dole etu ase, etu koi ase de. Etu para aji Isor laga kotha para koi ase, tai hi apni ke supply kuribo, tai laga thik time te. Hallelujah. Apni para rasta na thakibo pare, apni para rasta chutu nishina, dikdar nishina bhabi thakibo pare, hoile bi Isor nimite rasta bishi ase. Etu para tai ki time te kineka para apni ke bless kuribo, apni ke uthai dibo, tai jani kena ase, eku para rukhabo na paribo, eku nimite bi etu rukhabo na paribo. Hallelujah. Tai ketia time pungjibo, eni apni laga jiban te Isor laga blessing tu ahi jabo. Ami khan Isor laga kotha mani kena jai thakishe koile. Ami bishi bar koi, bishi bar koi thake. Hoile bi ami khan laga jiban te, ami khan Christian life tu khali pori kena honya, koi kena honya ekla tu nohoi. Manu khan para koi thaka etu ekla nohoi. Manu laga jiban dikhi thaka etu ekla nohoi. Ami khan laga jiban te hodai testimony thake. Etu nishina ami khan laga jiban para ki ami khan na experience kore, etu bi bishi important ase. Kile ami khan tate para ami khan realize kore, ami khan tate para aro bi bhal para bujibo. Etu nimite kuntu apni laga jiban te hoise, kuntu ami laga jiban te hoise, etu tu namoria ta kobole mon hoi jai na. Kile etu tu apni logote hoise, apni eku doubt nai. Manu para amoni lagile bi apni amoni lagia nai, ni apni aro kobo mon, aro kobo mon na, sob ke kobo mon. So, apni ami laga jiban te hoa bi ami koi thakibo mon, koi thakibo mon na. Kile ami laga jiban te hoise moi jane to. Hallelujah. Etu nishina ami khan, ami laga jiban te bi bishi kisim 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 bishi experience kuribo dia Isor para ami laga jiban te bishi ase. Ami bishi bar apni khan logote koi thake, edi ahi kena ministry kholia to suru time te bishi dukh thakishe. Bishi ita charta panchta kinibole, ita 10ta 20ta kinibole bi moina moina prarthana kuri de. Bamboo ekta duita piece kini kena anibole moina moina prarthana kure. Ketiaba to moina di, moina khotom hoile bi bamboo ekta, bamboo ekta piece kini kena anibo napare. Etu para kam bi ki nokori kena eni rukhi thake. Koribo mon hoile bi. Etu nishina eneka laga time bi par kuri kena ahishe. Etu para etia ami khan kam kuri thakile kunba para koi, "Aya, tumi khan ki morom lage, hodai kam hi kam koi." Ami to biya pai jai na. Etu para ami kunba ki to ami koi de. Ami khan kam nathake hoi jaise, matlab ami khan logote blessing eku na hoise. Isor para ami khan ki bless na kore hoise. Kile koribo mon hoile bi Isor bless na kore hoise to bohi thakibo lage, upai nai. Hoile bi ami khan hodai din rat korile bi khotom nohoa laga kam ase, apni logote, ami logote kam ase, matlab Isor laga blessing apni logote ase, apni etu janibo lage. Isor laga blessing na thakile ami khan koribo mon hoile bi na, ki bi na kore de. Rukhi jai, bohi thakibo lage. Din bhor rat bhor nala khunti kena, bagan khunti kena thaka para tu, etu para tu ku na paribo to, etu tu nohoi, etu tu kam nohoi na. Etu blessing thaka nimite nohoi. Hoile bi apni din bhor rat bhor kam bishi thakibo, apni bishi busy thakibo, etu tu Isor blessing apni logote ase janibo lage. Aru apni busy hoa, ami khan busy hoa nimite alsi nohobo lage na, khushi pabo lage. Kile Isor tu ami ke bless kuri ase, apni etu janibo lage. Aru ami kunba ami kam kuri thaka time te ami ke dikhi kena bishi morom ase ho koile ami etu koi de. Ki nimite morom lagibo na? Manu kam kuri thakile, kamai thakile, kile morom ase? Khushi pabo lage. Etu para ketiaba bamboo ekta bi anibo napari kena bishi din kam rukhi kena maiki manu jun bishi prarthana kore. Eneka laga time te ek din tole ministry to ami khan dedication hobole time hoise. Etu time te ita olop lagi asile, etu kinibole ekibar poisa napai. Aru etu ita jora olop nakurile mane baris girile sob tu pani bhitor te ahi jai. Etu para etu olop bon kuri kena hi ami khan dedication program tu lobo lage. Aru dedication program tu le print out kurise. Eneka hoi kena thaki ase, ita nimite prarthana kuri ase, prarthana kuri ase, poisa napai. Khali moi jun logote 500 thakise. Etu nimite 500 security na, 500 rakhi thakise. To pai na, chalo, jai kena ita anibo koina, maiki moi jun to, etu time te auto purana ekta thakise. 500 to dhori kena, auto loi kena ita kinibole jaise. Bacha khan bi sob, ami khan sob. Jai kena ita dukan te jai kena, ekdam sobse sosta wala na, B class ita tokra etu bi. Tokra hoile bi etu bi A class kinibo napara hoise. A class loile olop hi pabo hoise. Etu para B class te jai kena sobse sosta wala logot te jai kena etu bachi ase. Ita toh 300 laga ita uthabo, 200 toh bachi kena anibo. Eneka bhabi kena jai kena ita toh uthai ase, B class. To manu ekjon toh ahishe. Ahi kena sai thaki kena jaise. Olop bag dangor hoi kena na, aru duibar ahishe tai. Eneka hoina tai toh koise, "Etu toh B class ase, etu toh bhal nai, etu tumi khan ki di cholabole ase, etu B class ase, etu bhal nai," koi kena, "Eko nohoi, choto moto di kam di cholabole ase," koi kena eni bachi thaki ase. Aru ahishe tai, third time ahishe. Eneka hoi kena, "Kiba kobo na ki?" koise, "Kobi," koise. "Apuni khan biya pabo na nai? Hoile bi ami khan ita na, ghor bhanga laga ita, purana ghor bhanga laga ita A class hi ase, pura pura ekdam bhal ase, bhanga bhangi nohoi. To purana ghor bhangia laga ase, duita pickup load duita ase. Kot tina phela hoi kena ase, apni khan lobole mon hobo na nai?" koise. Pickup load duita na, 300 laga lobole ja toh. Etu bi B class tokra loi ase, bachi ase moi jun toh. "Apni khan biya pabo na nai ho, apni khan khushi paile lobi na, aro eku bi nalobo, gari hire bi moikhan koribo, labour bi moikhan para loi kena ahibo, khali contact number di kena jabi," koise. Right? Lobo toh, eneka hoile. Ekdum over khushi na. Right, lobo, lobo koina contact number dise. Auto start kori kena maiki moi jun bi na, ekdum. Etia toh mati bi nachoi kena he polai ase. Polai kena ahishe. Ahi kena ghor punchise, rukhi ase. Olop thaki na toh pickup load duita ena girai di kena jai ase. Sob tai khan para kori kena na. Ena hoina pickup load duita girai dise. Etu para kisam, kisam, kisam kam bishi korise maiki moi jun. Ami khan ketiaba bishi mon chinta hoi jai toh, ami khan rukhi jaile, ami khan olop nami jaile, dukh pai jaile na, bishi mon chinta hoi jai. Hoile bi mon chinta hoi kena bohi thaka nimite Isor ami khan logote kam kuribo napara hoi jai de. Mon chinta nohobo lage, mon choto nohobo lage ami khan laga part toh. Ami khan ki pare, ki ase, etu para eni khushi para, ekdum biswas para khushi pai kena na, kori jabo lage, tate Isor toh le asurit kam kori kena ami khan ke supply kori de. Hallelujah. Etu para ami ekta jaga te jai kena preaching kura time te toh ami testify korise. Ami etu laga testimony koise, eneka hoise koina. Hoisile service khotom howa piche te ahi kena manu khan toh ami ke bisari kena ahi kena ami laga room te ahi kena pastor khan thakise, kunba kunba ahi kena tai khan ami logote kotha korise, eh? Hoile bi etu manu khan toh apni ketiaba bi dikhi thake na nai koise. Etu para ami ketiaba bi nadikhi ho. Ekdum etu din hi moikhan bi tai khan ke dikhi ase, tai khan bi etu din hi moikhan ke dikhi ase. Eni ita dukan te dikhi ahi ase. To koise. Eneka hoi kena to ekjon to koise, "Tini hole to angel hobo pare de," koise. Tai bishi deep te jai ase. "He, nini angel hobo pare de, angel khan bi eneka ahe koi to." Etu para ami koise, "Angel to nohobo, bishi kala khan hi ase. Angel khan to nohobo, ekdum kala kala khan hi ase. Kam se kam angel hoile olop to buga, olop to buga hobo, to angel to nohobo," koise. Tai khan bishi hansise. Na, ki ase ami najane. Angel na manu ase na, neli duita pickup ahi kena girai di kena jai jaise de. Na, Isor para ami khan laga jiban te ami khan mon chinta nohoi kena, mon dukh nokori kena, ami khan ki laga situation te hoile bi ni, ami khan step loise koile na, Isor tu tate kam kuri jai de, awaz kuri kena asurit pra kam kuri jai. Ami khan eman kuribole bhabi thaka ta eman kuri de. Etu karne eku pra ami khan laga mon dole choto hobo na dibo lage, mon chinta hobo na dibo lage. Hoile bi prarthana pra, thanksgiving pra Isor logoti jabo lage koi kena Isor kotha di koa nishina ase. Etu loi kena Isor laga kotha share kuri di ase. Isor pra asis kuribo, ami khan prarthana kuribo, Isor ke thanks dibo. Aji apuni laga jiban te kiba kunba mon dukh ase naki, mon chinta ase naki, etu khan sob te ami khan Isor ke thanks dibo, Isor ke koi di kena hi ami khan yate cease kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Baba Isor Jehovah dhanyabad di ase. Aji bi apuni homoi bhal di kena yate biswasi manu eman jama kuribo dise, dhanyabad ase de. Hallelujah. Praise the Lord, Baba Isor. Oh, kiman manu ahi kena apuni ke worship kurise, prarthana kurise, apuni huni dia nimite dhanyabad. Aji bi Isor Jehovah, oh, apuni laga age te ahi kena nonro kuri kena, oh, moikhan laga mon dukh, moikhan laga mon chinta, moikhan laga dukh dikdar sob to with thanksgiving apuni ke dhanyabad di kena hi apuni laga age te ani ase, apuni laga hath te ani ase de. Hallelujah. Praise the Lord, Jehovah. Hey, oh Baba Isor. Oh, Jisu Krista. Hallelujah. Praise the Lord, hey, Baba Isor Jehovah. Oh, moikhan laga problems khan, dukh dikdar khan, sob to, doubt khan, sob to apuni laga hath te surrender kuri ase de. Apuni hi malik kuri dibi de, Isor Jehovah. Yate biswasi manu kiman ahi kena ase, Isor. Taikhan laga jiban te ki to dukh ase, ki to problem ase, ki to mon chinta ase, Isor. Ki to doubt ase, ki to bon hoi kena ase, etu khan sob to apuni laga hath te thanksgiving pra ani ase de, Isor Jehovah. Apuni taikhan laga jiban te asurit kam kuribo koi kena ami khan jani kena ase, biswas ase, akha ase, dhanyabad ase, Isor. Hallelujah, Jisu Krista, aji kiman manu aji rati ahi kena apuni ke worship kuri ase. Apuni asurit pra asis kuribi de. Apuni asurit pra bless kuribi de. Apuni laga asurit kam tu taikhan laga jiban pra, prithibi pra dikhibo dibi. Apuni laga naam dangor hobo dibi de, Isor. Aji yate pra moikhan cease kuri jabo. Oh, apuni laga morom sob laga jiban te borta kuribi. Kali naya din pungji kena Sunday dibi. Oh, jama kuri kena apuni ke worship kuribole homoi dibi de. Jisu Krista naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bahar jai kena sat bar praise the Lord kuribo de.